Да, последнее слово, приговор хӀанз хьайоалаяр сразу. Сога хьадийцачо, последнее слово да аьнна ваьлча, сразу приговор хьакхайка йоалаяр. ТӀаккха Даьла кара ма дий деррига цо мел тохаргья, хьаараваьлча ховргда-кх вайна. Последнее слово. Фу аргда аз? Последнее слово. АлхьамдулиллахӀ, дика болх ба сий долаш волча АллахӀ пурмаца долаш. Из ва вай судья, цунга из ала деза вайна, последнее слово цунна духьал долхаш. Ла илахӀа иллаллахӀ хилар деза вайна. ДӀахо укх чу ала дезаш дола, акхарга ала дезаш дола последнее слово. Дала аьннадале, аргда вай, решение вынести яь хургдар хинна даьлча. Ну, укх чу аргдац, не сейчас и не сегодня дий из, аргда-кх вай из ха хьакхаьчача, Дала аьннадале. ДӀахо лаьттанцара вопрос, Ӏа хетташ йола цу вопросах цунах, цхьан хӀамах со кхеташ вац, единственно, вай нохчашка вай фу де ях. Вай Кадыров Рамзанага фу де ях, вай нохчашка фу де ях, со кхеташ вац. ХӀана аьлча, саг хьаькъале хила ма везий, хьо наха хьалха латташ вале, хьо нах кхестабеш вале, хьо бакъча хӀаман тӀа вале, нах кхестабе, нах Ӏехабе йиш ма яц, хӀана аьлча. Лаьтта тахан хьа а вена Кадыровази нохчаши автомат тӀа оттаяь, Евкуров яхача Ювсарбекаи, парламент яхача ювсарашти автоматаш тӀа оттаяь принять мишта дайтад, из Евкуров кийчдайтар, Рамзан вац, нохчий бац, е из парламент принять дайтар уж бац, низ саго сага низ баь даь хӀама дац. ТӀаккха вай эггара хьалха вай коара порядок еза, вай даьша яхача тайпара говрала тӀа ваьхьар, говрала ца ваьхьар, нуврала тӀа ваьхьар ма дий вай леладер, вай мехка порядок я, вай мехкара хӀама нийсде деза вай эггара хьалха. Земля, земля, земля ма вопрос яц тха йоах, тӀаккха Евкуров дӀаваккха вопрос йоах, а Евкуров вац, из вувцац оаха йоах, а Евкуров Ӏа ца вувце, Евкуров Ӏа дӀаваккха ца, Евкуров дика вале, парламент дика яле, из во вар малув, закон хьадаьккхар малув, из къам кхестадар малув, къам дужлавалар малув, Пригородный район, неотъемлемая часть Северной Осетии аьнна, 40% лаьтта дӀаденнар малув, хӀанз 20% дӀаденнар малув, со ва из дӀаденнар. Малув из, дер малув из, аз денна даларе, мехка наха юкъе аравала йиш йоацаш, вадача ваьлча ца вуташ, мехка мел вола саг тӀехьа лелгвар, со йиса цӀагӀа мел вола саг вий гӀерташ. Кхычар дер, къаман дер, любой хӀама, ма чӀоагӀа атта кӀалхардоалаш да, со кхеташ хӀама дац, вай леладер, вай дувцар, вай яхар, со кхеташ хӀама дац. АллахӀа ший кхетам лулба вайна, вай эггара хьалха вай мехкара хьадоладала деза, вай мехка порядок хьаяь. А так, 12-14 дийнахьа нах ара лоаттабаь, вай результат добиться яр, Аллаху акбар, Конституционни судьяс решение принять дир, вай езача тайпара, вай къам езача тайпара, из вай добиться даьд этого, вай результат да из аьнна хеташ дале, бакъ дац. Митинг йирагӀи, митинга нах латтарагӀи, Гагиев Аюп, председатель Конституционного суда, кхераваь, надавить даь, цунга принять дайтад яхар дий из, вай результат да из, вай добиться даьд этого яхар, из бакъ дац. ВаллахӀи, цу лоаккха харцо ма яц, хӀана аьлча, ГӀалгӀай мехка мел волаш вола саг духьалваьнна, укх дунен тӀа мел дола адам арме духьалъяьнна дӀаэтта, е соглашение, е закон Ӏа гӀалгӀай къаман дезача тайпара принять ца дой, Ӏа Евкуроваи нохчашта дезача тайпара принять ца дой, оаха вугаргва хьо цунга аьлча, из закон кхыча тайпара, из решение ергьяцар цу Гагиев Аюпа ший яьча тайпара мара. ХӀана аьлча, Аюп малув ха деза, Аюп къонах саг ва, заслуга митингующих яц из цо закон принять дар. Цо из решение принять дар. Цо из решение принять дар, эггара хьалха заслуга Аюпа я, Аюп къонах хилар. ШоллагӀа заслуга цун дай-ноаной я, Аюп къонах волаш кхевар. КхоалагӀа заслуга цун тайпан я, Гаьгенаькъан тайпан, къонахий болча тайпан нах хилар я, къонахий болча эздийча тайпан из Аюп хилар я. ТӀаккха цу хьакъ да, из Аюп тахан къонах вац, из Аюп малув ха деза, цу мехка доаллаш дола хӀама ховш хилча. ХӀана аьлча цу мехка дола хӀама ховш, цу мохк хӀалакбеча хана, из хӀалакбеш баьхка Зязикнаькъан, Евкурнаькъан йовсарашца цхьана хинна ба цу юкъе лелаш ба цхьаь. Цхьаь бала боацаш, молчаливый соучастникаш хинна ба всего этого геноцида, террора над ингушским народом. Поэтапно мехка мел дола хӀама ховш хинна хилча, Аюп малув ха ма деза, эггара къаман хала долча хана, эггара чӀоагӀа къам хӀалакдеш латтача хана, кагий нах боабеш латтача хана, 2006, седьмой год, восьмой год, пятый год, дийнахьа-бийсан боабеш нах, хиджаб тӀаювха кхалнах Ӏочукхувлаш, хьувзабеш, говдар аракхувсача ханахьа, ши кулг хьалъайдераш, боабе беза яхаш, боабеш латтача хана, делкъа ламаз деш, рузба дича аравала мел ваьннар вий веза яхаш, кагий нах боабеш латтача хана, Можжале вий веза вай яхаш, нах боабеш латтача хана, ши кулг хьалкхувсаш, мел ламаз деш мел вар вий веза вай яхача хана, Къуръани суннат мара дезац тхона яхаш мел волаш вола саг вий веза вай яхача хана, суннати дин мел долаш вола саг вий веза, бусалба нах укх мехка хургбац яхаш вай нах хӀалакбеш латтача хана, вай лелабу никъ мара вайна безаш бац, традиционный ислам деза вайна, кхыдар дезац вайна яхаш вай адам хӀалакдеш латтача хана, цу хана эггара чӀоагӀа арабаьнна, цу Даьла моастагӀашта духьал баьнна латташ Макшарип, Евлой Мухьаммад, со, тхо вӀашагӀкхийтта духьал латтача хана, ераш политическое крыло сепаратистского бандподполья ба ераш, террористий крыло ба ераш яхаш, Зязиков ва из, цу бандаш дӀакхайкадеш латтача хана, Москвайга, массанахьа. Это время кхаь депутатас парламента Ингушетии доклад кийчдир. Временный доклад о нарушениях прав человека на территории Республики Ингушетия яхаш доклад дар из. Вай мехка мел вийнаш вола, цу юкъе боабаь кагий нах, укх метте, укх улица тӀа вийр, наха бӀаргагуш бомба дӀакӀалъелар, пояс ӀотӀаделар, граната дӀабийелар, тапча ӀотӀаелар, виъ-виъ шоаш Ӏо а вилла, силовой структураш, спецслужбаш укхазара хьадар, укхазара беззаконие хьайир, укхазара иштта йир, укхазара иштта вихьар яхаш, сотни, сотни хьалъелла беспредел Ӏаьдало ӀотӀайилла, из доклад кийчдаь, къонахий бов ха деза вай малаш, Гагиев Аюпази, Манкиев Баматгиризи, Аушев Мухьаммад-Сали яхача кхаь депутато из доклад кийчдаь кулгаш язъяьча, дӀахо мел вола 25 депутато отказаться даь кулгаш язъяьча, из доклад Москве, ООН, е деррига дуне мел дӀадехьийтар цар, тхога кхаьчар, из цунах боккха пайда баьлар, хӀана аьлча оаха ду къамаьли, депутаташ парламента ду къамаьли йоккха разный вес йолаш хӀама да. Оаха мел дувцаш дола хӀама подтвердить дир цар дувцача къамаьлах. Тхо террористаш ца хилар, тхо цхьаккха сепаратистский правое крыло ца хилар, тхона цунах пайда баьлар, хӀана аьлча оаха дувцар парламенте баха депутаташ дувцаш хилар. Цу юкъа дӀа а этта, ФСБ пӀелг дӀачухьокхаш, Манкиев Баматгириз, укх чу баха главный террористаш яхаш, Магасе Ӏоэтта, еррига дунен хьахьокхаш, РЕН-ТВ хьахьекхар, хӀана аьлча уж ба къонахий. Цу хана денз хьабоагӀаш къонахий вайна ха деза, къонах вар малув ха деза вайна, воацар малув ха деза вайна, къаман зулам хьан леладаьд ха деза вайна, 100 шера зулам леладаьд, цхьан дийнахьа вар со шуца вар аьнна, вайца хилац из, иштта хилац, иштта цу тайпа хилац вайца. Кхыча тайпа хул из, бурал хила деза сага хьавоагӀаш, бурал, мичахьара хьаваьннав, мичахьара хьавоагӀа ер, фу леладу укхо, малув ер, бакълувш хиннав ер постоянно, бакъча хӀаман тӀехьа хиннав ер, нийсача хӀаман тӀехьа хиннав ер аьнна. Яц заслуга арабаьнна 12 дийнахьа латта, из добиться даьд яхар бакъ дац. Сона интересно да, 12 дийнахьа латтар результат малагӀа да. Нагахьа санна из да йоахий результат, из результат да митинга арабаьнна латтача результат дац, из Гагиев Аюпа результат да, из къонах хилар. 12 дийнахьа нах лоаттабаь, цхьаккха хӀама ца деш, цхьаккха результат ца деш чубахийтар. Сона из харц хет, эггара хьалха латта еза вопрос земля яц. Вопрос номер один Евкуров ва, и вопрос номер два Евкуров ва, вопрос номер три Евкуров ва. Отставка негодяя-проходимца, который разбазаривает ингушские земли и уничтожает ингушский народ, который обворовывает бюджет республики. Из вопрос номер один. Цунца цхьана парламенте. ДӀахо вайна цхьаькха цхьа хӀама ха деза. Вайна тӀакхаьча хӀама, вай тахан мехка дола хӀама, ший безам бар ӀочувоагӀаш, хьачувоагӀаш, дийнахьа, бийсан ший безам бар леладеш вай мехка лелар. Вай мехка къаман кӀалдиса латтача гӀулакх. Вайна тахан АллахӀо тӀайоалаяь сийзало я, сий долаш вола АллахӀо яь унижени вайна тӀакхаьчар. Фу бахьанца я? Бехк боацача наьха цӀий Ӏомехкадеча хана, ваххабисташ ба ераш, террористаш ба ераш яхаш, кагий нах боабеш латтача хана, адам хӀалакдеш латтача хана, погонаш тӀайохкаш бола кагий нах Ӏехабеш, вай вирда мел воацар вий веза, вай дӀавийна цар хьавий ялсмале я хьона, Ӏа дӀавий ялсмале я хьона яхаш, Ӏехабеш, погонаш йоах кагий нах дӀатӀакхаьхка, вож хьатӀакхаьхка, вай къам хӀалакдайташ латтача хана, вай мехка бехк боацача наьха цӀий Ӏомехкаш латтача хана, боабеча дезалий без вести дӀакхухьаш мичаб ца ховш, по сей день сотни, сотни кагий нах дӀабихьа, цар ноаной белхаш багӀаш, цар истий белхаш багӀаш, цар дезал белхаш багӀаш, вай юстара даьгӀад, вай молчаливые соучастники геноцида и террора над ингушским народом хиннад вай. Значит, равнодушны хиннад вай, эггара бӀеха йола хӀама равнодушие. Цул бӀеха йола хӀама молчаливые соучастники. Уж кагий нах боабеш дийлачарел, уж кагий нах боабе беза, тӀарикъата волаш мел воацар вий веза, суннат мел леладер вий веза, ши кулг хьал мел йийдер вий веза, хиджаб тӀаювхаш цӀагӀа кхалнах бале боабе беза яхаш, уж нах дӀабоабейтараш, цу къаман юкъе зулам деш дийлачарел бӀеха да вай. Вай малаш да? Вай къам да, вай юстара даьгӀараш. Моя хата с краю яхаш, шарна ший тӀакхоачаш дац мотташ, юстара даьгӀача бехк вай чӀоагӀа ба царел. Из къам дувш баьхкача, из къам дувш, из къам хӀалакдеш баьхкараш бац, берригаш хьавӀашагӀтехача, по сей день из къам хӀалакдеш бохкараш, берригаш 100 саг вац. 500 тысяч саг Ӏохайна, 100 сагага къам хӀалакдайтад вай, вай бехк чӀоагӀа ба Далла гарга. Сий долаш волча АллахӀа гарга вай жоп чӀоагӀа лургда. ХӀана аьлча, 100 сагага оаш къам хӀана кхестадайтар аргда вайга, оаш бусалба нах хӀана боабайтар аргда вайга, оаш ноаной хӀана бийлхийтар, оаш истий хӀана бийлхийтар, оаш бой хӀана хьадайтар оаш шоай мехка, аьнна вайга хоаттаргда, вайна чӀоагӀа тӀа я из ответственность. Цудухьа вайна тӀаена сийсазло вай Ӏохайша дахар я. Вайна тӀаена сийсазло вай Даьла моастагӀий хилар я. Вайна тӀаена сийсазло вай Даьла динах гӀерташ хилар я. Вайна тӀаена сийсазло вай пайхамара суннатах, صلى الله عليه وسلم, гӀерташ хилар я. Вай мехка леладаьр, вай мехка по сей день дола зулам вайна хов. Кхыеттача тӀера хиджабаш Ӏойоахаш, колледжера чукхийхьа йиӀигаш вайна хов, университетера лелхаш дӀаихта йиӀигаш вайна хов, балхара лелхабеш чуихта форма бахьанца кхалнах вайна хов, суннат леладу яхаш боабаь кегий нах вайна хов, вай цу дерригача хӀаман юстара даьгӀад, бӀаргаш дӀакъайла. Цудухьа сий долаш волча АллахӀо вайна тахан из хӀама бахьанца сийсазло тӀайоалаяьй вай юстара дагӀара. Тахан тхо бакъча хӀаман лувш да, тхо бакъ да, тхо агӀас дац, тхо вешта да, тхо илхча да яхаш, разно дӀабекъабенна, юстара баьнна багӀаш ба, селхан вай къам хӀалакдеча хана цу Даьла моастагӀаца, цу Ювсарбекаца дакъа лоацаш хиннаш болаш бола нах. Тахан сий долаш волча АллахӀа бокъонца дег чура ше леладаьр харц долаш, уж вай къаманга ваьннар, цун Дала аьттув боаккхалба. Лицемерить деш нах кхестабер сий долаш волча АллахӀо гучабоахалба уж лицемераш вайна юкъера. Сий долаш волча АллахӀо унизить болба уж. ХӀана аьлча, АллахӀо унизить бергба уж, эшаргба уж, ийшаб уж. Тахан АллахӀо дутаргма дац бусалба наьха ший лай Ӏомехка долаш дола цӀий, АллахӀо просто так дутаргдац. БӀехача наьха Ӏомехкадаь бусалба наьха цӀий впитать даь латташ долаш дола лаьтта АллахӀо просто так дутаргдац. Хьал айбаь вай мохк АллахӀо хьавӀашагӀтеха, цу бара тамаш йоацаш, иззал, иззал бӀеха хӀама да вай мехка доаллар. По сей день Даьла динах гӀерташ нах ба вайцига, по сей день суннатах гӀерташ нах ба вайцига, по сей день мехка Къуръан чу алап хийца, иштта мара дешаргдац яхаш, нахага зулам деш, нах кхестабеш боахкаш нах ба вайцига. Шун гӀулакх дезац тхона, шо бандаца, шо сектацара гӀулакх дезац, шо террористашцара гӀулакх дезац тхона, аьнна, хьакъаьста болаш бола нах, Далла, пайхамара яхар мара, صلى الله عليه وسلم, никъ лелабе бац оаха аьннаш бола наха, букъа тӀа хьешкара автоматаш дӀатӀаэцаш, нах боабеш, Ӏобехкаш, бандаш я вайцига, Ювсарбеко покрывать деш, Ӏаьдало покрывать деш, Ӏаьдалца цхьана йолаш бандаш йоахк вай мехка. Тахан вай мехка доаллаш дола зулам, эггара хьалха вай вай мехкара хьа ца дуллой, эггара хьалха вай вай мехкара зулам нийсдаь, вай мехка йолаш йола беззаконие, вай судамаш еш, бехк боацаш чудехкаш латташ бола бераш, вай мехка дӀахьежа латташ бола бала, е Буро тӀара, со лаьца вола цу Буро тӀара СИЗО гӀалгӀай хьализа я. АгӀанил со гӀалгӀай бохкача, тахан даггара каждый день бехк боацаш судамаш еш Ӏочубехкаш латташ, судашка йохкаш беспредел харцо я вай, ГОВДашка йолаш харцо я вай, РОВДашка йолаш харцо я вай, Следственный комитете йолаш харцо я вай, дӀачу мел ваьннача кабинете йолаш харцо йолаш, хьо дӀа мел хьежача йолаш харцо йолаш, Даьла сий долаш волча АллахӀа дин тӀакхувдаш лелаш мехка нах а болаш, пайхамара суннатах, صلى الله عليه وسلم, тӀом кхайкабаь, Даьла дина тӀом кхайкабаь, гӀалгӀай мехка лелаш нах а болаш, мичахьа котдолаш доахк вай, хьанца котдолаш доахк вай? Цигачара хӀама нийсадаь, цигачара хӀама меттадоаладаь, мехка порядок яь мара дувцаш ма яц вай дӀахо мел дола хӀама. Мехка йохка ювсараш соцаш мара АллахӀа лург ма яц вайна котло. Вай мехка я вай порядок. Хьалхабаьнна лелаш бола нахага дар са ала, нах кхеста ма бе, нах Ӏеха ма бе. ХӀара раз арабувлаш нах Ӏехабеш лелаш ювсараш, каждый этап нах Ӏехабеш, цул тӀехьагӀа къаман дог иккхеш хьалхабаьнна лелаш бола нах ювсараш хиларца, дог иккхе 10-15 шу доагӀа вай, вай мохк кхы юха хьаметта ца боагӀаш, нах цхьан сагах ца тешаш, цхьан сага тӀехьабаьнна нах дӀабаха ца тугаш. Са дехар да тахан хьалхабаьнна латташ бола нахага, нах Ӏеха ма бе, нах кхеста ма бе, нахага оапаш ма бувца. Лаьттал хьалха Ювсарбека вопрос. Лаьттал хьалха незаконно кулгаш ийдеш багӀаш Ювсарбек третий срока йита, Пригородный район дӀаенна, хӀанз цхьаькха вож лаьтта подписать даь кулгаш айдаь ягӀаш йола депутаташ я, уж я, уж ювсараш Ӏоховшаш ягӀаш йола избирательный участкашка багӀаш бола Даьла моастагӀий ба, уж ювсараш Ӏоховшаш ягӀаш йола избирательный ЦИК тӀа бахка багӀаш бола Даьла моастагӀий ба, дӀа мел хьежача Даьла моастагӀий ба вай къаман зулам деш боахкаш. Уж Даьла моастагӀий болаш, кхычарца цхьана хӀама нийсде даха дезаш дац вай. Цу хьалха вай мехкара хӀама нийсадаь, вай мехка порядок яь, вай мехка нийсхо оттаяь, вай мехка йола несправедливость дӀа а яьккха, вай мехка йола беззаконие дӀа а яьккха, закон, справедливость дӀа а оттаяь, къонах вола саг вай мехка дӀа а оттаваь, къонахий бола нах парламенте Ӏохайшача, аз АллахӀаца дув буъ, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, не только лоалахой гонахьа ба, укх дунен тӀа цхьа саг ма вац вай харцуйца хьогуллаш, вайгара сантиметр лаьтта дӀадаккха хьогуллаш. Цкъа хьалха вай бакълуй, вай нийса хулий, вай сий долаш волча АллахӀа духьа, аьнна, бакъдар дувца оттий, вай дӀа мел боаккх шаг вай Даьла духьа хулий, вай нийсача хӀаман тӀа хулий, вайна тӀа вай котало хургья. А так кхыча тайпа хургьяц, цудухьа цхьа дехар дар са адам ца кхестар. ШоллагӀа дар са сий долаш волча АллахӀа ше нийсача хӀаман тӀа ара мел ваьннача Дала аьттув боаккхалба. АллахӀа ше вайна юкъера лицемераши, мунафикъаши, кафираши, Дала декъаза баьха нах вай мехках гаьна боахалба. Сий долаш волча АллахӀа ше нийсача хӀаман тӀа, бакъча хӀаман тӀа вай барт болба. Ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долча дешан тӀа Дала цу дешан тӀа вӀашагӀтеха, сий долаш волча АллахӀа тӀаболаш бола нийсача наькъа тӀа вӀашагӀтохалда вай къам полностью. Иштта вай вӀашагӀкхетталца, Даьла дина тӀа, пайхамара суннат тӀа вай вӀашагӀкхетталца, сий долаш волча АллахӀа хӀанз санна сийзо тӀа латташ, иштта вай къаман ӀотаӀадеш АллахӀа хьадайтад вай. Вай наказывать дер е Россия яц, е хӀирий бац, е кхыбараш бац. Вайна йолаш йола наказани сий долаш волча АллахӀагара я. Вай Даьла динга букъ теха, укх дуненга юхь ерзае вай, Даьла динга букъ теха, цудухьа АллахӀа еш йола наказани вай харцон тӀа вай даьнна да. АллахӀа ше нийсача хӀаман тӀа доахалда вай, АллахӀа котдоахалда вай. АллахӀа зуламхой хӀалакболба, АллахӀа зуламхой эшаболба.